los espera en cada esquina. Desde lo más antiguo hasta hoy en día, que los vampiros no te devoren. El relato de esta noche, el perro negro. Que empiece las pesadillas. Bonito, ¿no? El mejor amigo del hombre. Un animal de 4 patas, una bola de pelo gigante, que nos dan amor, lealtad y cariño. De grande son hermosos, de pequeño son tiernos. La raza, o mejor dicho, la especie, los perros, es y siempre va a ser el mejor amigo del hombre, al igual que los gatos. Pero ¿qué te dijera que esta hermosa raza tiene una leyenda oscura? Una leyenda que hasta el día de hoy se remonta en algunos países Centroamérica y Latinoamérica. Una historia que para muchos suena como un cuento, pero para otros es real. La leyenda que vamos a hablar es una leyenda donde el mejor amigo del hombre se convierte en el peor enemigo. Damas y caballeros, bienvenidos a la leyenda El Perro Negro. La leyenda de este ser es bien famosa. A pesar de su tiempo, hasta el día de hoy se hablan, pero no de su original, sino que hablan de sus otros atributos, como en películas, series, canciones y libros, tales como El sabueso de Baskerville, entre otros, que hablan sobre un perro negro matando personas. Pero la leyenda original es más aterrador, ya que se trata no cualquier tipo de perro, no un perro negro cualquiera, sino que es el perro del mismísimo infierno, la mascota personal del príncipe de la mentira. Este perro es un monstruo, ya que se dice que tiene ojos como fuego, su olor, su aroma, desprende azufre y a putrefacción, dando de sí que él no es de este mundo, sino que es del otro lado, solo que uno más peligroso y aterrador. Se dice que este perro va a cazar a personas que su tiempo en la tierra había terminado, que ya era tiempo de irse, pero si esta persona fue el más ruin, el más malvado, el perro lo buscará y para llevárselo personalmente a la puerta del infierno, ya que el príncipe no puede tocar la tierra, por eso le envía a su mascota a buscar las almas que merece ser castigada del inframundo. Aunque no todos son almas, ya que el perro camina y vaga en la tierra de los vivos, pero aquellas personas que tienen la mala suerte de ver este animal, este monstruo, están condenados a una muerte horrible que ni siquiera el mismo Dios podrá salvar, que ni siquiera los ángeles ni los arcángeles podrán salvarte,
ya que este espejo contiene la fuerza de todo una armada del inframundo. Y si escucha el ladrido o el aullido de este animal, te está indicando que tu vida terminará de una muerte trágica y triste, y que tu alma no sea ascendida, ya que fuiste marcado por el príncipe. Esa es la leyenda del perro negro. El mejor amigo del hombre se convierte el peor amigo del hombre. Aunque, si queremos saber más de sus orígenes y de la verdad, es sencillo, ya es que tenemos que ver nuestro antepasado en Europa. Estoy seguro que para muchos, los que están viendo este video, se habrán dado cuenta que el perro negro tiene un parecido a otros mitos, como Cerbero, el perro guardián del inframundo, quien sirve a señor Hades, el dios del inframundo de Grecia, o incluso los mismos perros de Hel del infierno de Nórdica. Muchas leyendas, muchos mitos, mucha historia y religión, cuyos dioses tienen un perro, pero los oscuros, las historias oscuras, las leyendas macabras, también tiene mascota, solo que en alguna de ellas puede volar, pero el perro negro, oh, reza por Dios que tu muerte sea rápida, ya que supuestamente no parará hasta ser atrapado. Reza que tu muerte no sea tocada por este perro, porque te seguirá y te seguirá hasta los confines de la tierra. Yo, si fuera vosotros, me iría a una iglesia a empezar a rezar. Después de todo, el enemigo de la oscuridad es la luz, y qué mejor forma que estar bajo la gracia de lo divino. Empiece a rezar y que Dios lo proteja ahora y para siempre.